Piensos Lago patrocina La Casería. Buenes, güei tamos na Casería, un nuevu programa de Play Presta. Pa vosotros que tantu vos presta dir a una casa rural un fin de semana y no sabéis lo que ye la verdadera vida nel pueblu, vamos a enseñavos lo que ye trabayar de verdá. El día na casería empieza mui temprano. Primero vamos a abrí-yos a les pites, cebámosles y abrímosles. Dempués vamos poles vaques. Catamos, echamos los xatos. Seguimos trabayando, ya sea segando un pocu pación. Equí siempre hai algo que facer. Dempués vamos a echa-yos un vistazu a les vaques, a ver si tienen agua, qué tal tán. Y depende de cada época del añu, pues pel veranu, cuando toca andar la hierba, ándase a la hierba. Cuando llega ochobre, pues ándase pañando manzana pa mayar. Llueu na huerta tamién hai munchu trabayu. Pero bueno, tou esti trabayu luego tien algo bueno, que sabes lo que comes y comes lo meyor que hai. Huevos de casa, fabes, carne, y tiéneslo too tú y sabes lo que tas comiendo, no lo que te meten nos supermercaos. Bueno, convídovos a seguir viendo tou esti mundo equí na Casería, en Play Presta.